Aunman top virkpallorit kokko. Tere head vaatajad! Juulikuu viimane nädalavahetus on Viljandis üldiselt ikka folgipäralt. Ainus muusika, mis meie kõrvedele aga midagi pakub, on rannavõrkpall, nii et tere tulemast vaatama Eesti karikavõistluste finaaletappi kokkuvõtvat saadet. Et folgisõbrad jõuaksid rahulikult kanalit vahetada, rääkige ma alustuseks lühidalt hoopis sellest, mis pärast viimast tele-eetris olnud Tartu etappi vahepealse pooleteise kuu jooksul toimunud on. Esmalt, Eestil on nüüd rannavõrkpallis oma maailmameister siis Trivo Vesik, tüüris Venema koondislased Oleg Stojanovski ja Vjatšeslav Krasilnikovi Hamburgis kuldmedalini. Kodusel volemaastikul juhtus aga nii, et juuni lõpus Pirital toimunud etapil võidutses meestest oodatult meie esituo Kusti Nõlvak Mart Tiisar, kes näitasid kaasmaalastele, kuidas maailma tasemel rannas palliga ringi käiakse. Naistest olid samal etapil Liisa Soometsa ja Helene Hollase puudumisel võidukad meie saalikoondise liidrid Julio Mõnnakmäe ja Kristiine Miilen, kes pidid seejärel katuse taas peakohale tõmbama ja saalivõrkpalli EM-iks valmistuma asuma. Selle aasta tugevaim maailma pinnal toimunud rannavollevõistlus leidis aset aga juuli keskel Pärnus, kui Ida-Euroopa karikaetapil päästis Eesti au meie varim naistuo Helene Hollas Liisa Soomets, kes võitsid turniiri otsustaval päeval võite nii leedulannade kui valgevenelannad üle ja teenisid lõpuks üllatuslikult esikoha. Nüüd tuleme aga tagasi Viljandisse, kus polnud ammu taolisel tasemel turniiri korraldatud. Otsustav võistluspäev algas kohe eeldatava põnevuslainguga, kui kesklinnas liivaga üle puistatud peavaljakul läksid meeste veerandfinaalis vastamisi kaks esikoha pretendenti, Timo Lõhmus Märt Tammearu ja Karli Allik Dmitri Korotkov. Et Lõhmus ja Tammearu olid alagrupis esinenud küllalt ebakindlalt, kaks mängu võideti napilt 2-1 ja üks kaotati sama tulemusega, näis kohtumise eel võite ennustamine keerulise ülesandena. Ent alles esimest korda turniiril koos mänginud Korotkov ja Allik jäid Tartu turniiri võitjatele alla kokkuvõttes ikkagi selgelt 16-21 ja 10-21. Poisid mängisid väga hästi. Märt ja Timo mängisid väga ilusa mängu. Surusid nii serviga, nii blokiga luges ja nii kui sain üle blokki, siis Timo oli ka igal pool ja nad mängisid lihtsalt hästi ja meil ei saa öelda, et me ei tahtnud, vaid nad ei olnud väga loodustki meile, et šansi oli vähe meil. Nagu selgub, on täna veel lahtine, kas Allik ja Korotkov plaanivad ka tuleval suvel koos mängimist jätkata, kuigi intervju põhjal paistab, et omavahelise läbisaamise taha sellel tuual küll midagi jääda ei tohiks. No, Karli veel ei tea, aga jah, selline plaan on olemas. Jah, et võtame üks või korraga, et jah, siieni ma proovin ja tahan ja tagasi pürgida saalikondis, et näen selle ühel kohast vaeva. On aeg siirduda poolfinaalide juurde. Pühapäeva keskpäeval saadeti esmalt finaliste selgitama naised. Kogu turniiri üks põnevaid mänge peeti maha esimeses poolfinaalis, kus Tartu Ülikool Bigbangi ridades saalivõrkpallis Eesti meistriks kroonitud Renate Pikk ja Judith Kurevo-Homov läksid vastamisi lõppenud hooajal Saarema naiskonna värve esindanud Silja Ostrovi ja Kerli Toomelaga. Konkurentidest märksa nooremad ja kiiremad Pikk ning Kurevo-Homov tegid küll mängu pealtvaatajate jaoks põnevaks, ent rabelisid mõlemas skeimis kaotuseisust välja ning tagasid numbritega 22-20 ja 21-18 esmakordselt ühise paarina finaali koha. Arvestades seda, et hooaja avaetapp Rakveres oli ebaõnnestunud ning Tartus ja Pirital teeniti kolmas koht, oli tegu juba iseenesest tubli saavutusega. Ent kaalu lisas finaali pääsule ka tõsiasi, et Renate Pikk on pärit just Viljandist. No hetkel on ikka väga kõvad emotsioonid, et võit oli väga raskelt, seda enam on seda suuremad emotsioonid. Ja tegelikult oli see meil ka eesmärk ja kuna see täitus, me on väga rahul. Kas see, et te mõlemas skeemis suutsite kaotusest välja tulla, näitas ikkagi seda, et teie tase üleüldiselt oli natukene täna poolfinaali vastusest parem? Ma arvan, et oli, aga me ise ei mänginud ka hästi. Et... Jah, et kuna terve hooaeg on Renate peale mängitud ja täna tuldi minu peale, siis mul see servi vastuvõtt logises natuke ja siis sealt tuli ka natuke ebakindlust võibolla. Renate, kui tähtis sinu jaoks Viljandi etapp on ikki kodus võistelda ja mängida, on see teistmoodi ka? No ikka on, no, närv oli suurem, publikut oli palju ja... Aga ei, tegelikult ma seda etappi ootasin kõige rohkem, nii et... Pere vaatame. Viljandi! Kas finaal on nüüd eesmärk ikkagi seal ka võtta esikoht ära või kui sinna peaks tulema Helene ja Liisa, siis lähete sellist nii-öelda
boonusmängu tegema, et seal enam midagi kaotada ei ole. Täpselt, et me oleme nautima veel Liisa ja Leene. Renate võibolla paneb neile mõned jõuservid ja vaatame, kuidas läheb. Teises poolfinaalis võitjas kahtlust ei tekkinud. Helene Hollas ja Liisa Soomets mängisid nii kaitses kui rünnakul endale omaselt väga kindlalt ning alistasid hooaja avaetappi finaali korduslahingus Kadi Kalmi ja Liina Kaisi 21-12 ja 21-14. Tuli see võit kergelt või raskelt? Sellise ilmaga ei tule kindlasti midagi kergelt, et ikka väga palju peab pingutama ja vaeva nägema, aga mängisime küllaltki rahulikult ja ma arvan, et see meile praegu edu tõi. Kas on võimalik nautida üldse 30 graadise kuumusega seda rannavõrkpalli mängimist? Eks sellel on ka oma tulnud ja on võimalik küll. Pigem see kui mingi vihmane ilm pigemist. Finaalis Judit ja Renate, nemad siis esimest korda koos mängivad finaalis. Kuivõrd suurteks konkurentideks neid tänasel päeval peate? Nad on sellel etapil eriti agressiivsed ja jõulised, et päris huvitav ma arvan saab see olema. Et... Ja ma arvan, et nad on füüsiliselt väga hea vormis, löövad palju kõvasti ja eks näha ole, mis siis saama hakkab. See teetrump siis võiks olla sellise paari vastu? Rahulikkus ja, ja selline, ma ei tea, omavaheline koostöö. Meist esimeses poolfinaalis ristasid Urmas Piik ja Sander Steinberg piigid Rauno Tamme ja Kaspar Pomerantsiga. 33-aastane Piik on endast 2 aastat noorema, aga 20 sentimeetrit pikema Steinbergi ühe suvega tõelisse ranna vormi viinud ning seda otsustati nüüd näidata ka Tammele ja Pomerantsile. Olgugi, et vahetult enne Eesti saalikoondisega EM-finaalturniiriks valmistuma asumist sel suvel viimast korda Maarjamaa liival osavust näidunud Tammele, kui Viljandi juurtega mehele elasid mulgi tribüünil kõlavalt kaasa, osutusid tugevamateks seekord ikkagi Piik ja Steinberg. Blokki hüppates vastastele omamoodi päikesevarjutust tutvustanud Steinberg polnud seejuures kunagi varem rannavolle etapil nii kaugele jõudnud. Jau! Hea tunnen, et selles suhtes... Tõesti, esimest aastat üldse koos mängime, Sander esimest aastat üldse liiva peal, et ja nüüd 2 nädalat puhkusel on igati õnnestunud saavutus, ma arvan, et võime rahul olla. Öeldakse, et puhkus ongi sportlasele kõige tähtsam osa? Eks ta aitab kaasa, tundub järelikult. Ja 2 nädalat pole trenni teinud, et tuli siukse pool puusa pealt praegu. Ma täpsustan, mina küll olen trenni teinud, Sander ei ole. Kas suve alguses koos mängima hakates oskisite oodata seda, et võiksite ikkagi ka juba tänavusel hooajal koos finaalis mängida? Ja muidugi, siis kui me rääkisime sellest hooaja algul, siis üks punkt oli see, et kui me näeme, et me võime Eesti meistritiitli võita, siis mängime ja koos me mängima hakkasime, et igal juhul usume, et uskusime ja usume, et see on võimalik. Anname võimaluse üksteist kiita ka, Sander, mis teeb Urmasest hea kaasase? Ilus müts. Proovi millegi samasugusega vastata. Kurat, Sander. Hea blokk vist tegelikult Sander oli ikkagi. Ma tahaks jah öelda, et ega seal kaitses on luss seista, et need koksed on päris suure kaarega, mis tehakse. Lüüa väga ei juleta ja kui Sandril ka hea serv on, et siis ta on ka siin mängus 10 asja löönud, et ta neid plusse on kõvasti. Selle taga on praegu teine poolfinaal valmistumas. Teeme siis oma ennustud, kes finaali pääseb teie vastuseks. Tamme Aru Lõhmus. Ma arvan sama. Pärast üllatavalt kerget võitu veerandfinaalis ootas Lõhmust ja Tammearut poolfinaalis ees tõeline põnevusmatš. Vastasteks Saaremaa võrkpalliklubi temporündaja Harri Palmar ning Lääne-Virumaalt pärit Kaarel Pomerants. Ja olgugi, et maakonna keskustes ehk nii Rakveres kui Viljandis elab suurusjärgus 15 000 inimest, ei soosinud õnn seekord poolfinaalides vendades Pomerantsidest kumbagi. Lõhmus ja Tammearu võitsid närvesööv avageimi 25-23 ning teise juba märksa kindlamalt 21-17. Steinbergi ennustus läks seega täide ning ainus asi, mis võitjatele viltu läks, oli Tammearu sõrm. Minu arust oli blokis, et kuidagi läks vastu väikse sõrme ja kõige ülemine lüli siit nagu on nii-öelda lõdva. Ehk siis ma nagu ei kontrolli seda üldse ja see lihtsalt on nii, et aga nagu valus ei ole, lihtsalt kui tuim ja mängisin lõpuni, nii et pole hullu aga emosse peab ikka minema. Sellise raudmeega on vist mõnus mängida? Muidugi, siukse õnnega annab mängida. Et ainult kui jala luu läheb, siis vist peaks mingi väikse pausi tegema. Siis ma arvan peab, jah. Mis finaaliks nüüd enda ootused on? Ega vist alla esikoha ei ole mõtet finaali mängima minna? Ei, kindlasti mitte. Et see alagrupis ka väiksime juba nendega, et 2-1 jälle. Ja nagu esimene game võitsime päris kindlalt ja no, vist läks jalg sirgu või lihtsalt, et nad hakkasid paremini mängima, siis
nüüd meil on hea tunne sees ja me oleme täiega parema. Mis Steinbergi ja Piigi tugevus on? Kindlasti Steinbergil on rünnak ja blokk on päris pikk ja päris kõrgel seal, et temast mööda saada seal blokkis on päris raske. Enne veel, kui algasid medalimängud, otsustasime võtta Viljandi etappi edukamad naised ja mehed taaskord oma veidi teistsuguste küsimustega pihtide vahele. Kui Tartus pidid sportlased näitama võrkpallialaseid üldteadmisi, siis seekord uurisime, kuidas tuntakse üksteist. Ja seekord siis mängus küsime siis paaridelt erinevad küsimusi, et kumb neist midagi rohkem teeb. Esimeseks meil on Renate ja Juudit siin minu kõrval. Olge hea, tõelge, kumb teist rohkem nerveerib mängude ajal? Mina. Renate. Kuidas see väljendub? Ma ei teagi. Alguses on ebakindel, aga siis käima, siis on kõva vend. Kumb teist mängu ajal rohkem räägib ja karjub? Mõlemas. Ma arvan, et ma rohkem räägin ja Juudit karjub. Ma lõugan lihtsalt. Kumb teist mängu analüüsib rohkem enne ja pärast mingit taktikat taab paika panna ja pärast üle vaadata asju? Ma ütleks Renate. Mina ütleks Juudit. Ma ütlen, et me tegelikult mõlemad koos oleme seda meelt, et aati, et mistume maha räägime, et oh, et mis nüüd täna hästi halvasti oli, aga ma arustan Juudit see, kes alati tuleb oma tarkade ideedega. Mul on kogemust ka mits rohkem rannas. Ilmselt küll. Kumb teist rohkem treeni teeb igapäevaselt? Teeme koos treeni. Jaa, tegelikult see suvi me oleme ainult koos teinud, et me ei ole keraldi teinud, et... Üks-üks. Kumma jaoks teil väljakul väljanägemine tähtsam on, kumb sellele rohkem rõhku taab panna? Renate. Juudit. Nõustud, ei. Ei. Kumb teist mänguajal rohkem räägib ja karjub? Mõlemad. Et siis kui ikka tuhi üles saame, siis ma julgeks jälle öelda mõlemad. Jälle nõus. Jah, kui vaja karjuda, siis karjume mõlemad. Kui ei ole, kui mäng läheb ise, siis me oleme ka rahulikud. Tühja ei karju. Kumb teist analüüsib rohkem, kumb taab enne ja pärast mängu see strateegiat rääkida läbi? Täitsa lõppaga ma jälle arvan, et mõlemad, et Sander on üllatanud mind, kui detailne ta võib ka olla, et jah, mõlemad. Väga igavad vastused, suudad sa midagi see juurde lisada? Ma ei tea, misegi pakkus äkki mina rohkem. Isegi võibolla natukene, alustan tavaliselt ja siis ta läheb ketrame, aga... Lähme eluliste teemade peale, kumb teist toitumist paremini järgib? Ma ei tea, viimasel ajal võib-olla mõlemad isegi, aga äkki Sander rohkem isegi julgen öelda. Meil on sama toitumisnõustaja kus juures. Aga hea. Kumb teist nüüd rohkem mängu ja võrkpalli üldse tõiselt võtab? Ma ei tea, sa pole ühtegi siukest küsimus küsinud, kus ma saaks öelda mina või tema. Ma jälle ütlen mõlemad, et ega kui me teeme, siis teeme täiega. Kuigi jah, nagu Sander enne ütles, ta kaks nädalat trenni pole teinud, mina küll olen. Järgmisele vastule siis saate vastata, kumb teist rohkem trenni teeb? Viimasel kahel nädalal mina. Aga muidu sina? Ma arvan, et äkki mina. Kardan, aga ma ei ole kindel, mis ta teeb vabale. Kindlasti Sander muidu, jah. Kumb teist rohkem mängu ajal närveerib? Mina. Nüüd mõlemad? Mõlemad ilmselt, jah. See läheb mängu ajal sul nagu üle natukene. Mängu ajal väga ei tunne seda enne. Enne oleme väga närvis tegelikult. Isegi siin Eestis? Jah. Kas see on mingi asi, mille kannal peaks nüüd tööd tegema? Ilmselt. Kumb teist mängu ajal rohkem räägib ja karjub? Mina. Mina vist mängu ajal. Väljas pool siin. Mina. Mida iganes. Ma arvan, et mul on õigust praegu. Kumb teist selline suurem strateeg on, kes taab rohkem neid mänge enne ja pärast läbi arutada? Liisa. Mis sa tähendab, mis sa teed? Ma ei tee midagi tegelikult lõppkokkuvõttes, aga... Mis sa teed veel vähem? No midagi ikka arutama, aga võibolla see initsiatiiv tuleb siis minu poolt võibolla. Kumb teist igapäevaselt treeni rohkem teeb? Palju rohkem sa teed siis, et kuidagi liiga lihtsalt tuli see vastus. Lihtsalt. Kurbaga tõsi. Ma ei tea. Kumb teist suurem toitumisspetsialist on, kumb need asjad hoiab joones? Mitte kumbki. Esimene küsimus teile, kumb teist mängu ajal rohkem närveerib? No kui me seda podcasti kuldsest keimi arvestame, siis Timo ütles, et ta närveerib rohkem kui mina. Eks võtame sealt vastuse, et Timo närveerib rohkem. Oled nõus? Olen nõus. Aga mängu ajal? Sama ma arvan. Mängu ajal on lihtsalt adrenaliin sees ja sa ei mõtle sellel nii palju. Kumb teist suurem strateeg on, kumb taab rohkem neid mänge enne ja pärast kohtumise alguste lõppu nii-öelda läbi veel analüüsida? Rannas on, ma arvan, kard treenud. Me ise oleme siukest. Kuulete, mis treen ütleb? Jaa, meil endal väga siukest isu pole, siukest strateegiat paika panna, aga
Karl tahab. Kumb teist mängu ajal rohkem karjub ja häältab? Mina, kindlalt. No, las ta ole. Kuidas siis lihtsalt iseloomu poolest oled natuke teistsugune, et Märt on siuke rahulikum tüüp? Märt on siuke omamoodi, jah, rahulik. Kummal teil toitumine paremini käpas on? Märdil, kindlalt. Siin pole küsimustki. Mis siis tähendab, et Timal läheb krõpsud hommikuks ja õhtuks? Lõunaks ka. Vahet ei ole, mis ta sööb, ta on ikka samasugune, see on nagu elu on näidanud, vahet ei ole, mis kell, mida, ikka samasugune. Ja kuidas teil treeni tegemisega on, kumb rohkem treeni arvastab teha? Ma arvastan sama palju treeni teha. Et siin... Muidu ei saaks vist teha? Ja muidu vist ei saaks mängida. Muidu jah, võrkpalli ei mängiks, kui ei tahaks. Pühapäeva õhtupoolikul kavas olnud medalimängude alguseks polnud 30 graadine põrgukuumus Viljandist kuugi kadunud. Küll aga hakkas folgirahva pea pikas nädalavahetusest selgeks saama ning üha rohkem inimesi leidis teega volleväljakule. Naiste pronksimängus dikteerisid mängurütmi Kadi Kalm ja Liina Kais, kes saatsid numbritega 21-17 ja 21-14 tubliturniiri teinud Silja Ostrovi ja Kelli Toomela kodupoole. Teie teete sporti kahe lapse kõrvalt mõlemad. Kuivõrd kerge see on ja palju tegelikult suvel aega jääb selle rannavõrkpalli jaoks? Ega ta jah, selles suhtes nii lihtne ei ole. Tõesti, et hästi palju peab planeerima. Ja ma arvan, et selle all on kannatud hästi palju meie trennid. Me oleme väga vähe jõudnud trenni teha. Sportlased kahjuks. Kui me tahame siin nädalavahetustel võistlustel käia, siis peab... Piilik tunnistada siin kaamera. Aga ei ole piilik, minu arust öeldaksegi, et aga trenni teevad ja need, kes ei oska. Kui siis on varem tehtud need trennid ilust ära juba? Jah, loodetavasti on küll. Mis teid nüüd sügisest ees ootab, kui rannavalle suvi läbi saab? Kas ja kes teist saali plaanid mängida? Mina lähen saali mängima Tartu eest. Ja sina? Mina ka mängin. Ja kus? Ülenurma eest ilmselt. Nii, et te kõik aastariikselt olete võrdpall, et sellest armastusest ei saa kuidagi lahti ilmselt. Ei ole võimalik. Ja raske on. Ja Aulman Kapil algamas õige pea. Naiste karika finaal, kus oma vaheldis vastamisi Juudikune Pohomo, Renate Pikk ja Heleni Ullas, Liisa Soomets. No legendaarsemat meest Eesti rannavõrkpallis annab leida kui Mehis Merilaine. Mehis, ütle, mitu aastat sa Eesti rannavõrkpalli juures oled olnud? Alustasin 1993 Pirita rannas, kui Laas Lukas kutsus mind appi aitama turniiri läbi viia. Ja sinna sa oled jäänud? Ja sinna rannaliivale ma olen nüüd jäänud, jah. Järelikult midagi selle rannavõrkpalli juures peab sulle ikka meeldima? Noh, eks ise ka ju pikalt või aastaid võrkpalli mängitud ja ka rannas ju siin ju spordikooli päev ilma mäletan, me suvel ainult Pärnu rannas elasemegi ja eks sealt see pisik nagu külge jäi ja huvi ja eks, et selline kohtuniku töö ja turniiride läbi viimine on nagu ütleme seda kooliõpetajale suvel, kui põhitööd ei ole, siis nagu päris mõnus hobi ja eriti veel, kui sellised ilmad on, et siis ja noh, mäletan siin kauged aegu tagasi, kui siin ikka Pärnu rannas seal Sunseti esine oli ikka paksult publikud täis ja ikkagi siin meie tugevamad rannavõrkpallurid seal ikka vingeid eitlusi pidasid, et see oli ikkagi super aeg, ütleme, rannavõrkpallis, et lõpetuseks loodetavasti kullafond on veel ees ka ootamas, kui Tiisar Nõlvak Tammearu lõhmus täna kõrule panna, kummal paaril seal sinu hinnangul rohkem potentsiaali ja annetan? Raske küsimus lõpetuseks. Raske küsimus jah, aga et noh, eks muidugi me tahaks ju ütleme ka siin Nõlvak Tiisart võibolla rohkem, et kodus ka mängimas näha, kuigi noh, praegu ju ikkagi selge, et rõhk on pandud siin maailmakarussellile ja käiaks igal pool maailma etappidel ja maailma karika etappidel mängimas, aga et noh, ei väga huvitav, et tahaks näha, et kuhu jõuavad lõhmust Ammeru, et ja mõni teine noorte paargi meil, et siin on ju praegu jälle tulemas ja turniire mängimas ja hästi mängimas, et just mängida on vaja ja ikkagi noortel rohkem spetsialiseeruda ka ranna peale, et tuleb mingid valikud ette võtta, et ega siis, kui sa tahad rannas hästi mängida, siis sa pead hakkamagi panustama ranna peale. Aga nüüd naiste finaali juurde, kus pealtvaatajate hulgast võis leida nii mõnegi Eesti koondislase, teiste hulgas ka Pirita etapil triumfeerinud viljandlanna Kristiine Miileni, kes kangest tahtmisest hoolimata seekord saalivõrkpallile mõeldes turniiril ise osaleda ei saanud.
Aga nüüd mängust endast. Helene Hollase suurepärane blokk ja Liisa Soometsa hiilgav kaitsemäng lihtsalt ei lasknud Juudit Kurebohomovili ja Renate Pikal oma mängu mängima hakata. Nõnda polnudki avageimi võites kahtlust. Hollase Soomets jätkasid sealt, kus Pärnus paar nädalat tagasi poolele jäid ja siirdusid mängu 21-9 geimivõiduga juhtima. Teise geimi algus andis aga selge signaali, et Kurebohomov ja Pik pole tulnud finaalis üksnes vastaste mängu nautima, vaid tahavad ka ise midagi kodupublikule pakkuda. 22-aastane Pik ja 23-ne Kurebohomov surusid vastaseid serviga, õnnestusid järjepanu rünnakul ja haarasid juhtohjad. Geimi lõpus suutsid aga Soomets ja Hollas ilusa mänguga järele võtta ning möödagi minna, võites teise geimi 21-19 ja kogu mängu 2-0. Liisa Helene, palju õnne järjekordse etapi võidu puhul. Öelge, kas te suudate igalt etapilt ikkagi leida midagi sellist erilist ka veel, et on sellist motivatsiooni jagub siin kohalikul tasandil võistlemiseks? Ikka jagub. Ei ole midagi nii kerge ja need on just sellised kohad, et sa pead nagu hullult sundima ennast ja pingutama ikka, et jah, mõned mängud võivad olla kergemad, aga ikka peab pingutama ja eriti selle kuumaga siis on nagu teistmoodi see raske. Ja, tänane ilm oli ka täpselt selline midagi uut jälle. Kas sellise ilmaga tuleb ka midagi erilist teha või on teile omal mingisid sellised rituaalid või panete jääd enne iga mängu ja pärast mängu peale või kuidas te sellest nagu üle olete? Lihtsalt veel vähem sooja teha, et mitte ära vesitada enne. Palju juua, ega muud ei olegi. Täna oli teil ikkagi üks tugev paar ka finaalis, vastas Renate ja Juudit. Isegi seal olid päris lähedal ühe geimi võitmisele. Kas see nüüd oli teie jaoks ka selline huvitav asi võrreldes siin võibolla suve algusega, et omal kohalikul tasandil ka üks siin tugev paar vastas? See oli äge mäng. Hea oli mängida kuidagi selline tasavägine ja mõnus. Pikad pallivahetused ja selline... Esimene game oli just nagu füüsiliselt kuidagi raske, et seal olid eriti need pikalt pallivahetused ja kuidagi ei jäänud maha, aga teine oli nagu just vaimselt kuidagi, et olime kogu aeg kaotusseisus, aga kuidagi nagu uskusime, et tuleb ja tuli. Järgmine rahvusvaheline turniir ootab Hollast ja Soometsa ees juba lähiajal Lätis. Ent tulevikus sooviks meie esituua end proovile panna ka MK-sarjas, kuigi sellisel tasemel konkurentsis püsimiseks tuleks alaga tegeleda pühendunumalt. Kui te täna ennast vaatate ja just mõtleme selles aspektis, et võiks välismaale minna proovima, siis mis te nagu suurim nõrkus täna teie enda hinnangul on? Füüsiline pool ilmselt. Et ei kannata ära nii palju või ei hüppa nii kõrgile ja jookse nii kiiresti, kui ütleme tugevamad konkurentid välismaal? Kõik ilmselt, et kuna me ei olegi teinud niimoodi aasta läbi ja ma ei tea, kaks korda päevas kogu aeg trenni, et siis ilmselgelt see pool jääb vajaka. Ja kõik see pallitunnetus tegelikult ka lõppkokkuvõttes, et kui teised teevad ikkagi mitu korda päevas trenni ja aasta läbi, et siis me ei saa ikkagi seal maal olla ikkagi veel. Neiste pronksi mängus ehk vennatapusõjas jäi peale noorus ehk koos Rauno Tammega mänginud 27-aastane Kaspar Pomerants. 29-aastane Kaarel Pomerants pidi koos Harri Palmariga vanduma vastastele alla numbritega 18-21 ja 17-21. Ja teile siin suhteliselt lühikene paar, aga väga lihtne vist teil seda siin mängida ei ole. Ja kui Rauno kontsad alla paneb, siis võibolla oleks natukene kergem, aga mis see teie ütleme tugevus, millega te kompenseerite selle oma ütleme siis mitte kõige suurema kasvu? No meil on hea klapp, ma arvan, et isegi kui me aasta aega ei näe üksteist või siis me ikkagi tunnetame, kus keegi on, et see on aastaste pikkune meil kuidagi koostöö ja aga see turniir me lihtsalt ise eksisime rohkem kui muidu ja sealt see vahe tuligi. Aga nüüd oodatud finaali juurde. Kas noored Timo Lõhmus ja Märt Tammearu võtavad elu teise Eesti karikaetapi võidu või lähevad tiitliga koju sisuliselt järgmise põlvkonna mehed Urmas Piik ja Sander Steinberg? Tammearu näitas, et lisaks kiirusele ja võimsusele on Euroopa paremate juunioride hulka kuuluval paaril rünnakul ka küll aga mängutarkust. Avageime seega neile 21-18. Teises geimis tegid tugevale avangule omapoolse vastukäigu Piik ja Steinberg, nagu Piigi pehme puute saatel tulnud punkt ilmekalt tõestab. Kolmas geim kujunes aga taas tõeliseks põnevuslahinguks, kus Lõhmus ja Tammearu jätsid kasutamata mitu järjestikust matšpalli, ent suutsid lõpuks ikkagi numbritega 16-14 mänguvõidu võtta. Otsustava punkti tõi võitjatele Tallinna Selveris saali võrkpallurina karjääri jätkav Lõhmus, kes luges Steinbergi rünnakud kui mõnusat seiklusraamatut ning suunas palli mõni hetk hiljem ka ise vastaste blokist mööda ja punktiks. Kolmandas geimis lõpus pandi meil siia paar ässa Märdile. Aga ikka suutsime ära võtta. Kuivõrd palju siis sul närve kulus Märt seal lõpuhetkedel? Ei, no see sest lõpp ja kõik jah, aga no eks ikka jälle alati lõpus on mingi jama. Et ma hakkan mingi nalja tegema ja seal ei saa hakkama. Või nagu
no võtma ausalt oli pinge peal lõpus ja nagu polegi midagi teha, aga õnneks Timo päästis mind ära lõpus. Lõhmus ja Tammearu plaanivad augusti teises pooles panna end esmakordselt proovile ka maailmakarika sarjas. Kaugele polegi vaja sõita, sest Urmalas toimub päevagi korraliku tasemega MK-etapp, kus plaanivad osaleda ka Kusti Nõlvak ja Mart Tiisar. No ma arvan, et veel on vara võrrelda meid maailma tipptegijatega, et tase on neil ikka, ma arvan, palju kõvem, et teeks meie ka aasta läbi trenni, saaks ka rohkem harjutada koos ja neid liigutsi liftidega. No ei tea, kõigest ma arvan, et puudu ikka. Räägimest tugevustest, mis täna tugevused teil võiksid olla? Täna meie tugevuseks on Timo rünnak. Ja selle pealt meil tulebki. Ja kõik servivad siin Eestis Timo peale ka nii, et miks mitte. Keegi ei saa aru seda veel vist, jah? Jah, seda vist ei tea. Ütsid välja nüüd. Selline siis saigi Eesti karikavõistluste finaaletapp Viljandis. Uuest oleme eetris juba kahe nädala pärast, kui Paides selgitatakse Eesti meistrit. Näeme seal. Juulikuu viimane nädalavahetus on Viljandis. Tere tulemast vaatama rannavõrkpalli Viljandi karikavõistluse etappi saadet. Tere tulemast vaatama Eesti karikavõistluste finaaletappi kokkuvõtvat saadet. Vabandust. Dmitri kord koht ja Karni Allik, see on see kord, sa võisud nii läbi juba veerantina. Jah, on üks küsimus on veel. Väga hea, väga hea. Tubli. Aitäh sulle, Taavi. Läks. Selline saigi Eesti karikavõistluste finaaletapp Viljandis. Uuest oleme eetris teie ees juba täpselt kahe nädala pärast, kui Eesti meistrit selitatakse Paides. Oota. Mul läks sassi. Aunmann toob võrkpallurid kokku.